Kang sida terang tetuek tetujon arana buka bapa. Dini kalaning niksa nyuciang anggan Déwa buka jani. Né jani tuturang bapa ngenénin indik di sajeroning ngamargiang kayun. Kawitin bapa mapiteket tekéning paukudan I Déwa. Di kalaning sampun prasida matangi Ida Sang Hyang Surya Cendra. Riantuk linggih Ida Hyang Surya wantah degdeg pisan tekéning patut anggon tetuladan bang I Déwa. Apa buin di pelengan jani, ada buka I Déwa ajak makejang, suba kasinanggeh pandita suci, nanging élingang petang. Kena panjak ané peteng. Sawiréh I Déwa ngelah suba adané madan panjak. Sinah panjak I Déwa nu kantun kapetengan. Belog, belog bodonan I Déwa anjani ngitu. Kicen sunyi apang nawang Wiréh I Déwa maraga suryaning sekala, tuah mula kapatutan I Déwa sané nyinarin, malantaran antuk piteket tutur lan daging-daging agama. Undang bapa né utama. Ning pianak bapa I Déwa, yén maka tetujon bapa ngadegang I Déwa, manados duri sang maraga suci, né jani bapa tuturang. Maka tetujon bapa nising yadlé, apang sida I Déwa negdegang jagat Bali kuwi. Sekala suba ajak Sawiréh dini di jagat Bali, suba prasida macihna agama Hindu di jagat Baliné, tuah mamargi patut. Cening jani ngantos bapa. Nah, sinah suba tetujon bapané terang, tetuah I Déwa ané ngentosin bapa, nyibeh nyejerang jagat lan panjak Bali. Ngabdi dalem ngajegang agama Hindu. Wiréh swadarmaning I Déwa ané patut nglaksanayang, tetuah I Déwa ané patut jani nyibeh ngawéntenang jagaté, nyéngcéngan taler sareng ditu anak jago. Jani bapa kalemet tilem. Apang sida ajeg jagat Baliné cening. Né jani susrah bapa tekéning I Déwa, suwiréh bapa lakar nilar jagat ané lénan. Ninggal Bali. Mujur. Tetuah bapané saha tetujon bapané suba sida kasobiahang tekéning I Déwa. Bapa lakar ninggal jagat Bali nuju jagat Sunyata. Sinamian Nyawe sedih. Ariwus puput kadi asapunika, ngeningi pangandikan linggih Ida Sang Maha Suci. Ngraris kawéntenan sisian Ida makasami sedih, sedih. Malu. Aji Déwan. Ngraris nyawis putran Ida makasami. Inggih Aji, Aji Agung Palungguh Aji. Titiang nunas suécan Aji. Di pelengan ni mangkin banget titiang dados putra, nglungsur piteket pituah marep linggih Aji. Sampun Aji mati. Sané prasida atur uningayang titiang, saha nglungsur pamekas ring linggih Aji. Sampunang, sampunang aji matilas. Antuk tiang kantun wimuda sinami. Riantukan kawéntenan titiang dados pianak, kantun awaking wimuda aji. Nanika makalantaran titiang nglusur pamekas ring linggih aji. Ngabé linggih dalem. Napi malih titiang kutus ngabih linggih Ida Dalem. Riantuk titiang nambet kalintah nika makalantaran titiang aji. Mangajegang Indu Jati. Yén manut pinunas aji, mangdané titiang sida ngabih Ida Anaké Agung Ida Dalem ngajegang jagat Bali kulinané. Dapar jagi prasida. Dadi sampun kamanahan antuk titiang, nénten mrasidayang antuk nyejerang, nyegjegang jagat Bali.